Hoi, Chis zu Cult of the Lamb. Un heit is min niids Stream. Heit hab ich ma denkt, so, jetzt mache ma einfach mal so e bissel nebenbei. Ich weiß ja schon gar nimmer, wie das alles so funktioniert, fällt mir grad auf. Ich hab jetzt schon so lang nimmer gespielt. Okay. Was da? Okay. Wie schaut's mit den Betten da aus? Was braucht ma für die Betten? Oder halt die bissern Häuser. Breder und Ding. Ich glaub, wir haben jetzt einfach immer ein Ding. Die müssen wir noch verbessern, fällt mir grad auf. Leute, ihr müsst da e bissel arbeiten. Ich möcht auf alle Fälle heit bei der Aufnahme mindestens den nächsten Bischof machen. Weil ich glaub, da haben wir eh schon bei zwei von drei, ja, zwei von drei Mini-, also Pre-Bossen. Und dann, also ich möcht mindestens das dritte Gebiet machen. Und das vierte möcht ich auch anfangen. Wenn nicht sogar komplett durch. Bleib halt liegen dann. Jetzt müssen wir hier alle Häuser ausbauen. Ja. Perfekt. So. Gib mir deinen Glauben. Kannst du bitte Material raffinieren, danke. Bitte. Okay. 23 gleich zum Essen. Schaut okay aus. Ja, stimmt, das ist noch nicht ausbaut. Was brauchen wir für Farm 2? Acht Breder. Wo haben wir's? Haben wir jetzt schon predigt? Nö, haben wir nicht. Stimmt, weil wir letztes Mal davor ausgegangen waren. Alter, wir haben so viel, das ist so crazy. Aufgestiegen, aha. Hätten wir, glaub ich, in der Predigt jetzt. Ja, was haben wir bei Rituale so? So, Glaube, das erwarten müssen. Aufsteigungsritual. Das kann man mit einem Alten machen, oder kann man einfach Opferritual machen. Kann man mit einem Alten machen. Hemmer jetzt eh schun widder drei Euro oder so. Stimmt, den hemmer jetzt erscht uffgenomme, den do. Dann. Die hemmer uffsteigen losse. Okay, dann hab ich bloß 23, die mer versorgen müssen. Schaue mer mol, hemmer noch irgendwann, irgendwann, do is noch ener uffgestiegen. Do is noch ener uffgestiegen. Oh. So, ja. Entschuldigen mer für Ding, wenn ich mich komisch anhör, weil ich glaab, dass ich mich e bissel verkällt hab, awwer ich kann's net so wirklich sagen. Ja, emol is so e bissel, dann is widder so, tut mer echt leid, awwer ich wollt die eigentlich grad anschreien. Kann ich noch irgendwas mit dem mache? Okay. So, das is einfach, das is Maximalanzahl, was do steht. Ah, okay. Okay. Stimmt, do hemmer Stufe 2 schun von dem. Acht Bredel. Das brauche mer für das dritte. Ach, do is nix mehr. Deswegen. War net noch irgendwo was grad? Na, do. Ja. Dingeree und Dingero. Ah, stimmt, Blumenkohl. Was hemmer do jetzt? Ah. Gib mir deinen Glauben. So. Immer noch ener oder zwei. Ich find das so krass, do geht inzwischen so viel eini. Komm jetzt mit. Ach, das sin ja schun die Großen, gell? Hab ich noch gar net realisiert. Ach, mal interessant, ich hab das ja noch net so wirklich rauslesen kennen oder so wirklich mitgekriegt. Den hab ich halt schon. Den hab ich halt auch schon. Ob das pro Level Ding macht. Er ist aufgestiegen. Dass die dann irgendwie schneller werden oder so. Ey, wie viel sind da fast alle aufgestiegen oder was? Jetzt einfach so viel da gekriegt. So. Ach ja, danke, Bildschirm. Dass du mal wieder einfach ausschaltst. Das fangt die Dinger, das macht Dünger. Den tät ich eigentlich auch gern mal bauen, ne? Was macht das? Lass, ich glaub, den müssen wir dann auch noch verbessern wahrscheinlich. Jo. Es ist wieder Bauverbesserung. So was ist halt immer blöd. Einfach schon wieder Nacht, ey. Führe das Ritual der Gehirnwäsche durch. Finde Träger in Anura. Aber erstmal unsere Sachen ausbauen. Weiß nicht, haben wir jetzt eigentlich schon mal göttliche Waffen gefunden? Glaub net, gell? Glaub net, aber ich bin mal gespannt, was die so kennen dann. Kann der 10, okay. Wie die fast gar nix machen. Das ist echt hart. Ich bin jetzt immer gespannt, wie viel das wirklich kann dann. Weil Dings. Weil die haben wir jetzt erst letztes Mal hingebaut. Oh, jetzt können wir den ausbauen. Ah, ich tät das irgendwie gern schneller machen, aber es geht leider net. Tag 58 haben wir schon. Crazy. Aber das Schlimme ist, man kann so viel Zeit in dem scheiß Dorf da oder in dem scheiß Kult da verbringen. Das ist einfach, denkst du, jo, dann ist es halt so. So. Eine alten Dog, die schüchtert ma noch ei. Da ist was drin. Perfekto. Gut. Dann tät ich mal sagen, predigen wir jetzt, dass wir den kriegen. Und dann werden wir mal Essen machen müssen. Hoffe ich mal, dass wir genug haben. Aber ich glaub schon. Ja. Also, das haben wir freigeschalten. Das haben wir die Max-Waffen freigeschalten. Oh lol, mir hemmer alles freigeschalten. Mir sin durch. Fülle an Flüchen. Hab ich aa freigeschalten. Crazy. Awwer hey. Möchtst mer do sagen, wenn ich nur mehr krieg, kann ich des noch upgraden? Oder was? Krone. Ah, stimmt, die kann zurückkehren. Ah, des hemmer jetzt erst gemacht. Stimmt. Stimmt, des hemmer erst gemacht, dass mer mehr Food hemmer. Stimmt, stimmt, stimmt. So. Bevor ich do jetzt... Ah, jetzt is er aa noch aufgestiegen. Is so crazy, du steigst einfach in ooner Tour, steigen die auf. Entweder braucht mer einfach im Holz länger oder is es einfach dumm, wie's lauft grad. Okay. Dann mache mer jetzt mal Essen. Ja, des kenne mer mal mache. Ah, is des was mit dene, ja, des mit de Rüben, awwer. Ah, weil des Fleisch drin is. Ja, des mit Fleisch, des kann mer halt noch net so. Dass ich sagen kann, so, ah ja, ich mach mer jetzt einfach Fleisch. Des war jetzt schon aa cool. Oh, Scheiße. Also. Ja, pass uff, do aufgestiegen bin. Genau. Schee oschreien. Hallo, ich möcht zu meim Schrein do, ja. So. Gib mir deinen Glauben. Schon besser. Is do noch irgendjemand aufgestiegen? Oh, er is immer noch net aufgestiegen. Lustigerweise, ich schick immer bloß irgend oi Leit auf die Ding, gell? Die wo safe net überleben. Ich weiß aa net, warum ich des so mach. Müsse mer jetzt mal kurz schauen, wen mer do schicke kennen. Dass es am meisten Sinn macht. Eigentlich is des ja mega geil. Inzwischen fehlt mir halt einfach die Zeit mehr oder weniger. Is des schon 2 oder eigentlich? Schon net so aus, gell? So, was brauchen wir für... Mir müssen ja zwei schon freigeschalten. Ja, hebt mer. Solche Münzen. Lol. Der Beichtstuhl. Kann ma mal irgendwo herbauen. Jetzt möcht ma mal do auf. Macht ma die dort so hin. Ja, na ja, des passt eigentlich schon. Wo des steht. Des passt eigentlich aa alles. Des passt alles. Jo. Kenne ma nur was Bestimmtes bauen, wo is do schon wieder? Ja, so crazy einfach. Also wenn ma so viel hat, dann bauen die einfach alles übel schnell. Lol. Was genau bringt mir des? Okay. Hüter der Geheimnisse. Aha. Hallo? Okay. Ich kann jeden Tag bloß eine einzige Beichte. Ah, okay. Okay, okay, okay. Ey, was is denn los mit euch? Des is nur. Schau mal, dass des Stufe 2 Ding is, oder? Ich glaub schon, dass des Stufe 2 Klo is. Ah, doch noch net. Oh, lol. Ich mein, des is schon Stufe 2 von dem. Ich mein, des hammer schon gemacht. Ja, dann. Gibt es jetzt aa noch dazu, oder was? Ich mein, des hammer schon gebaut. Boah, immer noch net. Okay. Nemme ma des nochmal. Schau ma do her. Mit Bohlen. Wie is des mit dem Gold? Hab ich des schon? Mach ma, ich brauch's Gold. Alter. Wie viel hammer mir eigentlich? Das letzte Mal hammer, glaub ich, knapp 1000 gehabt oder so. 1000. Okay. Also normalerweis, wenn ich irgendwie Gebäude bau, krieg ich immer was dazu. Ja. Schauen wir mal. Das wollt ich auch schon lang mal machen. Da brauch ich ja alle drei Sachen. Crazy. Brauchen alle drei Sachen für das. Also ich weiß immer noch nicht, wenn ich das jetzt grad aufnehm, wie lang ich die Folgen gemacht hab. Weil ich's einfach immer noch nicht geschnitten hab, die ganzen Streams und so. Aber ich glaub, dass ich's wahrscheinlich so halbe, dreiviertel Stunde oder so gemacht hab. Keine Ahnung. Mal schauen. Aber ich möcht's halt jetzt auch in einem Ding durchspielen und dann das schneiden und so bissern. Weil da kriegt man jetzt auch noch ein bissel Ding. Ist jetzt zwar nicht die Welt da, aber besser als wie nix. Okay, haben wir da vielleicht Runden? Nö. Dann wir nochmal predigen. Muss wieder wahrscheinlich 2 Tage halten oder so, wenn ich im Ding, im Run bin. Der vergeht ja gefühlt immer 100.000 Jahre. So. Da hab ich nichts. Da hab ich auch nichts, was ich machen müsste. Okay, wir brauchen jetzt wieder ein paar Leute. Da muss wieder. Das gemacht werden. Dann macht man wieder Gold. Ah, okay, das kann man ja gar nix für nix anderes hernehmen. Interessant. Gut, irgendwann ist er aufgestiegen. Jetzt weiß ich bloß nicht mehr, bei welcher, ne? Das ist ja jetzt ein bissel doof. So, wenn ich mich, da ist einer aufgestiegen, oder? Ja, du bist aufgestiegen. Okidoki. Dämonenbeschwörung. Dünger zu verwandeln. Ja, eigentlich macht es überhaupt keinen Sinn, weil wenn ich das mache, dann machen wir Scheinflamme 3, scheißegal. Wir haben eh bald durch, also scheiß drauf. Okay, wir gehen jetzt in Run. Können wir jetzt nix, dann müssen wir noch Anura, das war, glaub ich, Anura, oder? Jo. Ja, der andere hat wieder zum Verkaufen gehabt, aber wenn wir jetzt erstmal den Bro von unserem Typen finden. Ach, Zombie-Ochs ausgeschaut, oder? Der Vergiftete, oder? Mal kurz. Oh, das ist göttliche Axt. Ah, okay. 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 Wieder. Ja, ich bin grad wieder stark am Oisi abfarmen. Weil ich grad halt überhaupt net weiß, was ich krieg und was ich net krieg. Bam, bam, bam. Ich tät immer noch cool finden, wenn du einfach so am Anfang so e Standardwaffe von Haus aus schon hast, die was du immer mitschleppen kannst. Prinzipiell verwandelst du einfach dei Waffen in irgendeine, also dei Krone, wie gesagt, in dei Waffen, wenn du zuschlagst. Perfekt, so mach ich das. Erstmal alles abholzen da. Oh, Tarotkarten. Erstmal zur Buffkarten einer. Schau mal, das check ich net. Letztes Mal, wo ich das hergenommen hab, hat er einfach genauso gebraucht. Also wenn ich jetzt en Fluch hernimm und er braucht Eifer, dann, wenn ich 100% weniger hab, dann heißt das null. Deswegen nemm ich Lebensenergie. 20 Münzen, jetzt haben wir ja ein bissel wieder was. Oh, das ist natürlich schon nice. Oh, ja. Ja. Chicken wing. Frage ist, was brauchen wir jetzt? Essen und so, gell? Oh, das Tarot. Oh, das ist das Ding. Da müssen wir hier wegen dem anderen seinem Bruder. Wenn jetzt so Attack Speed hätt, Alter. Schönes Ding. Ich weiß zwar nicht, wie das sein Bruder sein kann, aber okay. Einmal muss ich draufbleiben. So, erstmal um. Natürlich Kampfebene. Kann man jetzt natürlich einen Boss noch mehr machen. Ja, wir haben schon zwei Herzen. Wie viel Luck muss ich zur Zeit haben, hey? Ja, muss jetzt nicht unbedingt sein. Schon wieder so Deko-Kas. rum. Ich gern kurz in die andere Richtung gehen. Oh, das ist ein Waffenhändler. Deswegen. Schlechter. Nee. I see bad. So. Schön, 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 schön. Gehn mer mal do rüber. Hallo. Schon wieder so ein Deko-Ding. Lammflaggenstatue. Okay, da geht's weiter. Schon wieder. Ey, komm schon, Alter. Wie viel Deko kann man denn kriegen? Ich schau noch, vielleicht ist da oben noch ein Tarotkartentyp. Weil das ist natürlich dann verschenkte Optionen, oder? Aber war einfach nur ein Kampf. Hast du jetzt schon Hunger, Alter? Vielleicht einen halben Tag oder so weg. Ja, Tarotkarten nicht schlecht. Vor allem, wenn man sie freischalten kann. Das ist das Max-Ding von den Herzen. Dann gehen wir weiter, machen wir eh bloß noch einen Boss erstmal. Die Boss-Ebene. Okay, da schauen wir jetzt mal ein bisschen schneller durchkommen. Ich find das schon echt krass. Die 10 Prozent sind manchmal so schlecht, Alter. Oh. Aber die Axt ist schon. Oh, der scheiß Hammer ist einfach so langsam. Der ist zwar ultra stark, aber halt ultra kacke. Vom Attack Speed. Allgemeiner Waffenschaden. Gib mir die nächste Karte. Der Altar ist dann da. doch. Das. Okay, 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 okay. Jetzt wieder zurück bei den anderen 100. Ja, jetzt haben wir die Mission mit dem anderen Typen gemacht. Dann passt das schon mal. Wenigstens den einen haben wir. Ja. Weiß nicht, wie sie so schnell hungern können. Ja, zwei gestorben. Hä? Scheißegal. Ja, wir sind einfach in der Grob. So. Hä? Also ich hab jetzt 12 gemacht. Genau. Alter, wenn ich das schon seh, dass da so ein Hansi ist. Wow, du hast es wirklich geschafft. So. Du machst jetzt mal das. Gebt's mal schnell einer. Und wieder zwei neue, Alter. Das ist unglaublich. So cool, wenn du das Lebensding an sich verlängern kannst. Ja, jetzt krieg ich nix mehr, genau. Jetzt mach ich bloß noch das Glaube erzeugen. Ja, du bist jetzt auf den alten Doggen aufgestiegen, oder wie? Schon wieder zwei. Heiser zusammen. Drei Heiser zusammen. Das Lustige is, mir haben jetzt aa bald mit dem ganzen Zeig durch. Das is schon ganz interessant, ne? Die Stoaner haben fast gar nix. Und der Dings. Wo is er? Aber wegen dem Baum. Der geht einfach im Weg um. Ich möcht noch so ein Ding, Ritual, Dings, Scheiß, also Weihungsding da mehr, aber so. Erstmal in Stufe 1 da hersetzen. Perfekt. Dann. Gehen wir auf Fleischsuche. Genau. Essen. 12. 20. 22. Okay. Gibt Probleme, oder? Hier wirklich kommt mir mal letztes Mal das ausgebaut gehabt. Anscheinend ja net. Können wir das jetzt ausbauen? Jo, können wir. Baut es mal aus. Perfekt. So. So mag ich das. Was ist los? Ja, Flucht, oh, das ist immer gut. So mag ich das. Hey, bist du instant krank, Alter? Was ist los mit dir? Mein Gott, ey. Sind die alle krank inzwischen, wenn man so nimmt? Hä? Verstehe ich nicht so ganz. Jetzt arbeiten un net da rumsitzen. Hab ich da jetzt schon jemand aufgestiegen? Ich glaub net. Jetzt wird's dann schon kritisch im Ausbauen. Wart einmal. Das ist Dämonenbeschwörung, das ist Deko. Den da wollt ich auch schon mal bauen. Braucht ma da natürlich, ja. Wart mal, das alles mal. Wo ist die jetzt eigentlich? Shalambaka. Shalambaka. Regt hamma schon, gell? Glaub schon, ja. Perfekt. Gut. Dann gehn ma wieder Richtung. Ach, da sieht ma sogar, wie weit das ma schon is. Was du so? Oh, Rote Beete Samen. Okay, da draußen kann ma jetzt Samen kaufen, wenn ma's nimmer auf drei gekriegt. Sehr interessant. Sehr, sehr interessant ist das alles. Dolch is jetzt net so meins. Scheiße, Alter. Wie oft du da zuhauen musst. Das is aber nei. Die Kristalle muss ma auf alle Fälle sammeln. Wenn ma die irgendwo kriegen, muss ma se auf alle Fälle sammeln. Was bist du jetzt, Alter? Oh, Alter. Ja, das is schon ganz gut. Da werden ma natürlich wieder Geld opfern. Ja, Tempoerhöhung is halt natürlich mega nice. Vor allem, wenn ma irgendwie jetzt e schwarere Waff kriegen. Dann erhöht sich das Tempo auch wieder von der Waff. So. Und da oben. Also diese Kristalle han schon irgendwie selten, ne? Hab irgendwie das Gefühl. Juhu, ein Kristallbaum. Kaufen wir uns einen Anhänger. Der wird uralt sei. Net mal. Oh, da is nochmal einer. Oh. Wer bist denn du? Willst du einen Blick auf die schönsten Antiquitäten aus den Ländern des alten Glaubens werfen, Lam? Genau, solange mein Schiff verfahren ist, Plimbos Geschäft geöffnet. Wenn dir das Lust auf mehr macht, besuch mich in meiner Zuflucht und lauter feine, legal erworbene Waren. Der is einfach direkt neben uns mit Waren, oder net? Schmugglerstätte. Hallo? Es scheint, als könntest du weder durch Krankheit noch durch Hunger aufgehalten werden. Und er bringt dich jedes Mal stärker von den Toten zurück. Du musst wissen, dass es nicht meine Idee war, die Rote Krone zu verstoßen. Meine Geschwister, die anderen Bischöfe, sie sind dafür verantwortlich. Bitte, ich flehe dir an, verschone mich. Töte Shamura, aber schicke mich nicht in meinen Tod, schicke mich nicht zu ihm. Du wirst meinen Tempel nicht finden. Ich werde hier sicher sein. Ja, ich werde in Sicherheit sein. Danke, dass du mich net erstmal das killen lässt, was da is. Schon Axt oder so. Oh, geil. Ich glaube, die kritische, gell? Ja. Oh, da is ein Waffenhändler. Also schon die göttliche Axt, die war schon aa net so bad. Die Crit, die han halt so geil, Alter. Also die Crit-Waffen han halt wirklich mega geil. Oder drum war Tarotkartentyp gewesen, ja. Oh, Drache! Oder so. Oder Kroko oder so. Irgendwie sowas. Das ist gut, wie soll. Bist du ein kleiner Drache? Bist du Tabaluga oder was? Ich glaub, den nehmen wir Tabaluga. Weiß nicht genau warum, aber irgendwie hab ich Lust drauf, den Tabaluga zu nennen. Gold, Fleisch anstatt Gold, gell, des war des. Ja, des werre mer mache, weil Essen is immer gut. Jetzt war's eh net so nice. Also letztes Mal war wirklich fast koa Fleisch oder so drin. Ja, so han mer noch net mal wirklich viel Taro-Dinger gehabt. Des is die ganze Zeit irgendwie koaner. Weißt schon, warum ich Axt wollt, Alter. Axt, do kannst einfach dahi killen, ohne dass irgend a Problem gibt. Tarokarten. Oh ja, zusätzlich Ding is immer gut. Gib mir nur eine Karte. So, Zusatzherz sin aa net schlecht. Die große Tür. Wenn's so weitergeht, han mer bei de Ankertiefen bald alles, Alter. Oh, Vampiraxt. Ja, mit Heal, ne? So, letzter kleiner Boss. Und dann gibt's den fetten. Jetzt wieder mal en Bischof. Schon wieder. Jetzt han mer des. Des is, glaab ich, irgendwie so. Weiß net. Ich find des irgendwie besser. Weil ich des gezielter einsetzen kann. So. Schon wieder so Deko. Ja, langsam, langsam, es muss ja net immer alles droppen, oder? Oh, han mer schon beim Boss. Also, was war denn der erste Boss? Der erste neie Gegner diesmal. Das is der, der was nach vorn schießt. Ja, was is das für ein komischer Boss, Alter? Gut, dass mir so starren mit der Axt. Das find ich ja echt cool. Das is irgendwie so, gefühlt is das ein göttlicher Fluch, aber den gibt's ja, glaub ich, gar net. Blaupause, Kohlensamen. Oh, danke, gell. Oa Runden müssen mer noch fahren und dann kenne mer gegen en Boss. Jetzt in oa Runden haben mer die Runden abgeschlossen. Drei Leiter zugekriegt.